Nyuma ya mbunge ya Meru kuringa kura na kwingata ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, nende akari mwanya ndene ya kaunti ya Meru ni baciumiritie na kuruta ua bweru na kwingatwa kwawe. Buu nibwo bumwe bwa ua bwa akari ba kaunti ya Meru. For the justice of Sniper, for the justice of Engineer Kaweria Miriti, for the justice of people of Meru, itukua ibwega nontu bwa MCA ba Meru. Ngui ira barita narua, itubacokeria nkatho cia mwanya. Mwathani abatharime buru na igatukua. Mama na ane kenda areka ukinyanga kaunti ya Meru, na kenda areka witanagia namba. Ibwega MCAs betu ba Meru, tunawashukuru sana, itukua ibwega bukurita ngui ya maana, na kenda Sniper ona kioto, mwekuru na ane, na kenda Virginia Miriti atikendelee kwangaicwa obisine, mwekuru na ane, ni kenda ba mwaki na aritwe ngui bara bangi bonete mathina ndene ya kaunti ii, mwekuru na ane, na itukua ibwega County Assembly of Meru. Asante sana. Ari kuma South Imenti, batucokeria MCAs ba Meru County nkatho nyingi mono mono sana, tontu bagaraga gusanitize Kawira Mwangaza, na batu tubera eko na twi nyuma yao tuka make sure batu turi wananchi ba Meru County. Kawira, nyeta senator, nyeta Uganda, nyeta Tanzania, sisi tuko nyuma ya MCA and we make sure MCA bagusanitize Meru County. Eko MCAs batu ba Meru County. Uri kana kaura kanjokia kanya gaka ncokerie MCAs betu nkatho cia mwanya mono ni ithithio riria bonania narua, ni untu bwa uria bona ikwagirite Kawira ane, na inkubera ibwega, na ingwitikia au twitirite Meru igakara bwega, nontu Kawira nwe thina e Meru. Ibwega mono na Mwathani abutharime. Ndenda kuromba Senate. Senate tuboleria Meru ibakuria thina itari nene, na thina iria iri Meru, Senate niyo imioleria metho yo yeli. Ibakwona o nyuma ntuku inkai MCAs betu ibakuumba kurita ngui iria iyo. Oversight ibakwona wamba buria Kawira abwithitie, ibakwona makosa ya yonthe Kawira abwithitie. Senate niyo oleria Meru na metho ya kiao, barekere, batethia Meru raundi iyi, bakiotwethia uria batwethetie irio riri ringi. Ibwega. Okay, mbitawa Alex Gichuru, ka ngucokerie MCAs betu nkatho inyingi mono nontu bwa ngwataniro, na tukuunia mama raundi ira cobo iga, Senate tuthikireni, mama na ane kabisa Meru one maendeleo. Thank you. Atukua tu support MCA bo ngui ira barita. Kuringana na uria Kawira atuthuritie, agirita waru twamucokia. Ai, impeachwa Ruto amucokia. Ka tukwenda kwona Ruto uyu, kagabangira Meru atia, wa tukurita Kawira alafu niwe wamucokia. Tuwiritu, tukuuga tuwiritu sana. Kuringana na impeachment iria ithithika riu ari kaunti-ini ya Meru, MCAs bakwinga ngavana wa kaunti ya Meru ria atano, na aucokua Kalibari, na arora Senate. Na ui ndenda kuria Senate ya Kenya, ba consider the counts that have been leveled against the governor, and then they do justice, babwithirie antu ba Meru County justice. Finally, ndenda kuria Speaker wa County Assembly ya Meru, Mheshimiwa Ayubu Bundi, bwa tukwende report iu nara Senate, bwite a barabara iria icobo igere na nyuki iria bukia wita na iria ingi ikathitera. Iria ikathita iti sawasawa. Bucencie barabara thaa ii, bwite na iria ingi icobo iga, mwanka mantu ete sawasawa. Maoni jakwa ki Kawira, ka batikwa Kawira nafasi, utimenya kuruta ngui, gwituika uwe, babu nabo bati u support. Kwa hivyo nkuromba ma MCA yetu, tafadhali, kwa hiari na wazina waomba, ethi bakwona ngui rutika Meru County, ibe mama o kanya, aibange, amie kurutania ngui nabo. Mama ana makosa yote. Gavana Kawira ni akuthithia mantu jatiagirite, ni jontu ngugi iria atumirwe kurita atikumirita, na nikio gitumi MCA bayukitie kanya kau bagutumira nikenda bamweria au nontu bwa kwaga ngwataniro na atongeria bangi. Indi Ngavana Kawira tika ati mutongeria, ni mutongeria umwega, makosa ni uria agutumira utongeria bwawe na kifua. Indi nkona uni, kinya ni na bwakwa, abuirite kwaana, eta kanogo kange mutongeria ungi uria ukaumba gutongeria na njira iria yagiririte na kugwatanira na bangi, arite ngugi iria irio na iria Amiru bakwenda. Kawira nakuruta ngui, muntu kaewa nafasi akaruta ngui. Indi ti buria bumucumburite, nandi bwire antu betu, tukire ki tuture ngui bwea. Indi bwanda bucumburite Kawira wai. Mweni nafasi, arute ngugi yake bwea, nontu ita ritathira. Twina nafasi inene mono ikwana. Endi Kawira, bumwe nafasi arute ngugi yake mutanocia. Na weta muntu umucumbura, sawa. Ii, baa, kabaremi kuruta ngugi. Ka tukuuga Kawira must go. Nontu bwa kwithirwa Maua baatu twaterwe. Uti maendeleo twona Maua. Kuuma Central, North. Na uti maendeleo twona buru, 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 buru. Ni nkuuga Kawira naane nontu bwa kwithirwa atikwathana na MCA, na uti ngugi ikendelea. Baatu twiritwe biu. Nontu bwa kwingwa Kawira. Nontu uti nduma twonaa naanire ngugi cionthe. Ni, yani, naire bionthe we, uti muntu ungi amea gwitikia, aire ma MCA babengirwe, ibaritanaria abo ngugi babatariwe mwananchi na barere.